Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian berakhlak dengan nama Tuhan kita Al-Haq. Al-Haq nama Allah Ta'ala yang ke-52, yang artinya maha benar, yakni tahqiq lagi sabit adanya. Firman Allah Ta'ala, kullu syai'in halikun illa wajhah. Artinya seluruh sesuatu binasa kecuali zat Allah Ta'ala. Dan firman Allah Ta'ala lagi, zalika bi annallaha huwal haq. Artinya itu terjadi karena bahwasanya Allah dia al-haq, yakni mawjudnya, wajib adanya. Nah, kemudian berakhlak dengan nama Tuhan kita Al-Haq. Nah, Al-Haq ini adalah lapas mustarak. Lapas mustarak itu lapasnya satu, cuma maknanya banyak. Nah, kalau kita ma'arti'i Al-Haq di dalam Al-Quran itu, Al-Haq itu satu, bisa nama Allah, ismun min asma'illah. Bahkan di dalam kitab Asmaul Husna, ngaran Allah Al-Haq itu disebut 10 kali di dalam Al-Quran. Hawalai sekitar 10 kali lah di dalam Al-Quran Allah menyebut Al-Haq di dalam Al-Quran. Yang kedua, bisa juga Al-Haq itu adalah Al-Quran, ya kah? Datang oleh nang hak, yakni datang Al-Quran. Jadi Al-Quran itu bisa disebut Al-Haq, hak itu bisa disebut Quran. Hak itu ada lagi disebut Al-Adlu, adil. Atau Al-Haq itu bisa disebut Al-Islamu, Islam. Atau bisa juga Al-Haq itu disebut As-Sidik, adalah benar. Jadi Al-Haq bisa dimana As-Sidiki, sidik. Oleh karena itu kan kita ada tuh doa bisa dibaca imam di hari Jumat. Allahumma arinnal haqqa haqqan warzuqna tiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna tinabah. Ya Allah, nampakakan yang hak itu hak ya Allah, nampakakan yang batil itu batil ya Allah. Munya nampak nang hak nyaman kami mau umpati, nampak yang batil nyaman kami menjauhi. Yang ngalih itu kan samar-samar antara hak lawan batil. Apalagi ada nang maakasakan, ya kah, memalingakan, yang hak dipadahkan batil, yang batil dipadahkan hak. Ini makin bingung masyarakat, makin bingung umat, makin bingung kita. Mudahan hidup nih berilmu supaya kita pinandu yang mana hak, yang mana batil. Nah, jadi berarti hak itu lapas mustarak, ya kah? Bisa nama Allah, bisa Al-Quran, bisa adil, bisa Islam, bisa makna as-sidik, artinya benar. Binta ahlul haq jar, berarti ahlus sidiki. Siapa ahlus sidiki? Adalah ahlus sunnah wal jamaah. Mudahan kita mati ahli sunnah, amin ya Allah. Nah, itu ahlul haq namanya. Nah, jadi hak itu sekali lagi lapas mustarak. Nah, cuma ada hak itu kalau secara lugat, secara bahasa. Hak itu apa lugatan? Al-haq itu, al-haq lugatan secara bahasa Arab, hak itu artinya al-mawjud la syakka fih. Hak itu secara bahasa, kita belajar bahasa Arab karena hak itu bahasa Arab. Hak itu artinya al-mawjud la syakka fihi, sesuatu yang ada, yang tidak ada keraguan padanya.
Barang tuh barang ada dan tidak ada keraguan padanya maujud itu. Oleh karena itu kita mendengar talqin tuh napa tuh al mautu haq, ya kah, wal qabru haq, wa mungkar nangkir haq, wa azabul qabri haq, ya kah, wal jannah haq, wan nar haq. Itu ulun senang diwakapang haknya tak. Nah, jangan memberisi wal jannatu haqqun wan naru haqqun dinta. Jadi just ikong adakah orang haqqun lawan neraka? Dinta itu gegayaan aja gitu tak. Munya haqqun bahasa kita hendak artinya dinta. Maksudnya sama ini, mati itu maujud la syakka fih. Surga itu maujud la syakka fih. Neraka itu maujud la syakka fih. Ya kah, azab kubur itu maujud la syakka fih. Jadi arti hakun itu secara lugatan adalah al maujud la syakka fih. Sama itu dulu. Ano kaina kita hanya memandir hak dengan kita arti hak itu ismun min asmaillah. Hak itu nama daripada nama Allah, dari 99 ada nama Allah al-haq. Sekalipun al-haq itu secara bahasa dulu, secara umum artinya al-maujud la syakka fih. Sesuatu yang maujud, sesuatu yang ada, tidak ada keraguan padanya. Tidak ada keraguan padanya. Maka itu disebut namanya hak. Hak namanya hak. Nah, dinta. Adapun arti hak itu, nah lalu timbul lafaz mustarak. Bisa diartii Allah, bisa diartii Quran, adil, Islam, sidik, benar. Nah, itu bisa diartii hak. Nah, sama itu. Bahkan hak itu bisa juga diartii kewajiban. Jamaknya hukuk. Ya kalau hak seorang suami ya. Ya kalau artinya hak seorang suami berarti kewajiban atas istri. Hak seorang istri berarti hak seorang istri berarti kewajiban terhadap seorang suami. Ya kalau hak kepada guru, hak kepada jiran, hak kepada anak yatim, hak kepada orang Islam, ada namanya hukuk. Hakun hakani hukuk. Berarti hak itu bisa diartii adalah kewajiban. Nah, itu hak itu luar biasa, bahasanya luar biasa. Oleh karena itu ulun bisa melihat nggak cuma ulun kada tahu ya ini apakah masih kah atau berubah kah di rumah sakit apa tak Zulaiha kah, Ratu Zulaiha kita Martapura itu ulun lihat ada ngaran Tuhan Asmaul Husna al-haq. Al-haq itu tak. Ulun lihat al-haq itu apa? Bukan kamar lain, kasir. Bayar rumah sakit. Nah, jadi ngatakan bayar rumah sakit itu kewajiban. Tulisannya al-haq. Bujur juga. Artinya kada bayar jangan, itu hak. Siapakah tukang ulah ngaran itu lah? Artinya mah andak mempasakan dah. Di kamar mana aja? Kamar Ar-Rahman, kamar Ar-Rahim. Bagus itulah kita rumah sakit telah. Kalau di Amuntai ngaran rumah sakit teh mun kada salah ngaran Kambang Buntung Amuntai eta pembelah betung ngaran rumah sakitnya ta. Kamar mana Melati, kamar mana Anggrek, kamar mana itu pakai Kambang. Kalau Berabai Haji Demanhuri itu ngaran Batu. Kamar mana jar? Intan. Kamar mana jar? Permata. Kamar mana aja Jamrut. Itu rumah sakit Berabai di Deta. Kalau di Kandangan mun kada salah itu ulun dengar ngaran surah katulah. Kamar mana jar? Alfil. An-Nasr. Nah, di Deta. Kalau kita Martapura Asmaul Husna. Nah, di Deta lah. Nah, rantau ulun kurang tahu rantau kada bisa. Naujubillah ke rumah sakit. Tanjung ada tahu juga nah. Tanjung tuh mun kada salah ngaran rumah sakitnya apa ngarannya? Badrudin. Badrudin. Kalau rantau dia tuh Sanggul kah? Dia tuh Sanggul.
Kalau kita Banjarbaru idaman lah ya. Idaman. Kalau Banjarmasin ulin. Banyak orang ada hakon dirujuk ke ulin. Sakit jar nyata nang sihat gini ada hakon dirujuk apalagi nang garing. Nah jadi alhasil al-haq, ternyata al-haq itu di rumah sakit Zulaiha itu ternyata ngaran Tuhan al-haq dijadikan di situ kasir. Artinya ada tanasub. Hak itu kan artinya wajib bayar kan? Itu tuh hak hukuk. Nah, sama itu. Al-haq nama Allah Ta'ala yang ke-52 yang artinya maha benar ya kah? Yakni tahqiq, lagi sabit adanya. Tahqiq itu kan tidak keraguan. Tahqiq katanya lagi sabit adanya. Sabit itu artinya pasti. Sabit itu pasti ada, itu berarti mau wujud. Nah berarti pahamannya kalau kita arti apa arti al-haq? Hak itu artinya adalah al-mawjud la yazalu atau la yazulu. Artinya Allah itu mawujud yang kada mau hilang, nang kada mau tanggal, nang selalu ada. Yazal ya Allah bentang kita tak senantiasa wala yazul, kada hilang, selalu ada, kada hilang. Itu tak. Oleh karena itu Allah Ta'ala itu wujudnya Allah mustamirun. Kalau wujud kita munqatiun. Kita nih ada juga nah. Cuma adanya kita munqati. Munqati itu putus. Kalau Allah mewujud juga, cuma mewujudnya mustamirun. Mustamir itu istimrar. Baka bakin, artinya selalu ada. Kita asalnya kadada, sekarang kita ada, kaina macangan kita kadada. Ya kalau Tuhan ada. Kalau kita pil madi makdum, pil hal sekarang mewujud, fil istiqbal makdum. Ya kalau berarti kadada ada, kadada al-qalil hukmul katsir. Sedikit masukkan ke banyak, si satu masukkan ke dua. Berarti kita ini aslinya kadada. Aslinya kadada. Kalau Allah dulu ada, sekarang ada, akan datang pun selalu ada. Berarti adanya Allah istimrar, adanya kita munqatiun. Oleh karena itu la maujuda bihaqqin. Nah bihaqqin pulang bacaannya. Artinya kadada keraguan. La maujuda bihaqqin illallah. Tidak ada yang mawujud sebenarnya kecuali Allah. La ma'buda bihaqqin illallah, la mawjuda bihaqqin illallah, la mashhuda bihaqqin illallah, la maqsuda bihaqqin illallah. Inta illallah berarti nang ada itu Allah. Nah dinta selain Allah berarti batil tak? Karena Allah aja nang hak. Allah aja nang hak. Nah dalilnya ada firman Allah Ta'ala kullu syai'in halikun illa wajhah. Artinya seluruh sesuatu binasa kecuali zat Allah Ta'ala. Ya kah? Wajah disebut zat. Jikrul juz wa iradatul kul. Nah dinta. Nah jadi zat Allah Ta'ala kekal. Adapun yang lain halik. Halik itu binasa. Oleh karena itu Allah itu al-waris. Allah itu al-waris. Waris itu hayyun. Kalau yang lain selain Allah itu muwaris. Al-muwaris mayitun. Orang muwaris itu pasti mati. Ya kah? Adapun waris hidup. Ahli waris ya, berarti hidup. Allah itu al-waris. Jadi oleh karena itu selain Allah halik. Halik itu binasa.
halik itu pana, halik itu mati. Illa wajhah, kecuali zat Allah Ta'ala. Nah, kecuali ada yang dikekalkan Allah. Kita belajar kitab Tuhfatul Murid. Anu dikekalkan Allah berkehendak. Di antara yang dikekalkan Allah, di antaranya arasy. Jadi apa aja kiamat arasy kada dihancur Allah. Apalagi selain arasy, kursi. Apalagi selain kursi, kalam. Apalagi selain kalam, jannah, surga. Apalagi selain surga, an-nar, ya kah? Apalagi lohil mahfuz. Apalagi roh. Nah, ada lagi sebuting ajbuz zanabi, sulbi, tulang ekor kita sulbi ini kada dihancur Allah. Ini bibit paung. Berarti 8 tahun dihitung tak? Ada 8 yang dikekalkan Allah. Dikekalkan. Dikekalkan berarti maujud itu, kalau kita memaham sama itu berarti al maujud salah satu. Maujud itu ada 3. Ada maujud itu lahu awalun walahu akhirun. Ada awal, ada akhir. Apa tuh? Kita atau dunia. Jadi dunia ini ada awal dan dunia ada akhir. Ya kah? Dunia ini dicipta berarti ada awal, asalnya kadada, sekarang ada, karena terjadi kiamat. Dunia ini hancur. Allah menjadikan alam bahasa, namanya alam akhirat. Tak ada gunung lagi, tak ada laut lagi. Jadi padang mahsyar tuh kena rata. Rata bang, tanahnya bukan tanah yang ada nih, diganti Tuhan sebadataan. Kayak apa guru? Wallahu a'lam. Gawian Tuhan kita kada tahu. Nah, jadi oleh karena itu Allah Ta'ala tuh ada yang dikekalkan, ya kah? Ada yang dibinasakan. Allah maha kekal sudah. Nah, berarti maujud itu ada 3. Lahu awal walahu akhir. Lahu awal, lahu akhir, wujud kita. Lahu awal, lahu akhir, dunia. Dunia ada awal, dunia ada akhir. Kita ada lahir, kita ada mati. Mudahan sehat panjang umur. Amin ya Allah. Satu, untunglah. Yang kedua, lahu awal, baginya ada awal. Cuma wala akhir. Cuma inya kada akhir. Berarti hudus. Kada kadim. Kadim tuh Allah aja saikong. Nah, cuma inya kekal. Siapa tuh? Ya nang 8 tadi nah. Arasy, kursi, kalam, loh, jannah, nar, roh, azbul janabi, tulang ekor. 8 ini dikekalkan Allah. Nah, itu. Mudahan kita cinta akhirat, jangan cinta dunia. Yang dilarang tuh cintanya, bukan dilarang memilikinya. Nabi Sulaiman sugih, Nabi Sulaiman berpangkat, Nabi Daud sama. Jadi bukan dilarang memiliki dunia, yang dilarang itu mencintai dunia. Mencintai dunia berarti dunia andaknya di mana? Di hati. Kalau memiliki dunia andaknya di mana? Di tangan. Ciri-ciri orang yang memiliki dunia adalah pemurah. Ra'suz zuhdi as-sahau ra'suz zuhud. Kepalanya zuhud pemurah. Jadi munya ada orang berpada zuhud cuma pemalar, dusta. Pamela. Nah, dintanya dunia di tangannya. Jakanya dunia hati ngalih mengeluarkan. Perih hati, sakit hati, sayangnya di duit. Ya Allah. Nah, jadi dunia itu dimiliki bukan dicintai. Munya dicintai karena sakit hati. Karena dunia itu ada awal, ada akhir. Nah, bersedekahlah sebelum dinar dirham ada payu kayaknya. Kena ada payu dinar dirham tak? Kalau kahilir bersedekah, kurang berduitan beritaan. Ya kah? Itu tak ngalih.
Itu tanda akhir zaman. Ulun ini kayaknya guru sudah ada tanda akhir zaman. Apa ngalih bersedekah duitnya kadeda? Itu ngarnya kiamat setabul ngaran. Nah, itu. Mudah murah rezeki ya amin. Nah, 2 sudahlah. Maujud yang ketiga, la awala wala akhira. Tak ada awal, tak ada akhir. Wujudnya siapa? Wujudnya Allah. Wujudnya Allah. Wujudnya Allah. Allah itu kadim, Allah itu baqa. Oleh karena itu wujud itu maljum. Wujud, sifat wujud itu maljum. Setiap maljum ada lazim. Jadi lazimnya itu 2, kidam dengan baqa. Jadi kidam itu lazim, lazimul wujudnya Allah. Baqa itu pun lazim, lazimnya sifat wujudnya Allah. Inta. Karena wujud Allah tuh tak ada awal. Tak ada awal tuh kidam namanya. Ya kadim. Wujud Allah itu kadada akhir. Baka ngarannya. Berarti kidam dengan baka tak cabur di dalam wujud. Oleh karena itu la maujuda bihakin illallah. Kita wujud juga, maujud juga, cuma ada awal ada akhir. Surga, akhirat, wujud juga, cuma asalnya kadada. Berarti kan ada kadadanya, berarti ada awal sekalipun kadada akhir karena inya dikekalkan. Cuma tatap asalnya kadada. Berarti yang ada itu siapa? Allah. Allah itu ada. Kalau kita kadada sekarang ada kaina macangan kadada sama itu. Nah, kemudian ulang sambungannya. Firman Allah Ta'ala lagi. Dzalika bi annallahu wal haq. Artinya itulah yang terjadi, ya kah? Entah terjadi hari kiamat karena bahwasanya Allah dialah yang hak, yakni maujudnya wajib adanya. Nah, sama itu. Oleh karena itu di dalam kitab Jar al-Haq naqidul batil. Hak itu nakidnya batil. Batil itu lalawanan. Nakid itu kan antonim. Hak lalawanannya batil. Berarti orang yang melanggar hak berarti tagawi apa? Tagawi batil. Cocok nggih. Allahumma arinal haqa haqa warzuqna tiba wa arinal batila warzuqnas tinabah. Berarti hak itu lawannya batil. Berarti selain Allah batil. Cuma ada kaidah ma jaa minal haq hakun. Sesuatu yang datang dari hak itu hak. Ma jaa minal haq hak. Ma jaa minal jamil sesuatu yang datang dari bungas yang bentang. Ma jaa minal haq hak. Sesuatu yang datang dari Allah yang hak itu hak. Berarti jannatuhu hak, wa naruhu hak, ya kah? Wa nabiyuhu hak, wa dinuhu hak, wa qur'anuhu hak. Pokoknya apa aja yang datang dari nang hak itu hak. Kada boleh kita mengingkari, kada boleh kita membatalkan, mengibtalkan, kada boleh. Nah, itu. Adab sepantasnya bagi Abdul Haq. Kita nih Abdul Haq, hamba Allah yang benaran Al-Haq, Abdul Haq. Mengutamakan hak Allah Ta'ala atas segala hak, ya kah? Segala hak makhluk, termasuk hak diri kita. Utamakan hak Allah. Nah, utamakan hak Allah. Namanya tadi bu untungailah kita nih kan ada kewajibannya biisi bini, ada kewajiban lawan bini, biisi anak, ada kewajiban lawan anak, ya Allah. Nah, biisi jiran, ada kewajiban lawan jiran, ada namanya hukuk, hakun, hakani, hukuk, ada hak. Artinya lawan anak bini ada hak, apalagi lawan Tuhan, apalagi lawan Allah. Di dalam kitab Bidayatul Hidayah susunan Imam Ghazali, sahib, kawan itu ada 2. Ada kawan itu zatiyun, ada kawan itu aridiyun.
ada kawan zati. Zati itu kawan nang sebenarnya, kawan nang hakiki, nang 24 jam kada pernah memisahi, di mana tempat, di mana masa, baik di dunia, baik di akhirat, baik di kubur. Sidin kada memisahi, dengan nikmatnya atau kada memisahi dengan azabnya. Ya kalau punya maksiat diazab, punya taat rahmat. Jadi Allah Ta'ala ada, siapa itu sahib hakiki itu, sahib dzatiyun itu Allah. Allah tidak pernah memisahi kita. Adapun selain Allah sahib juga, cuma aridi. Aridi itu maja'a wa dhahaba, sesuatu yang datang kemudian hilang, pergi, itu aridi. Bini itu kawan aridi. Apabila kita berkawan bini yuk, ketika kita tak kumpul di rumah, keluar kita pada rumah hampir berkawan. Murid nih kawan aridi, tak kumpul di pondok, tak kumpul di majelis, tuntung bubar bulikan. Berarti kita nih aridi, majaa datang, wadhahaba bulikan. Itu aridi ngarannya. Aridi ngarannya. Itu aridi ngarannya. Jadi kawan hakiki itu Allah. Artinya sama ini, kita diisi anak. Anak tuh umpat lalu aja. Majaa aja, majaa wadhahaba bisur'ah. Apa jahabanya bisur'ah? Cepat. Itu murid umpat lalu aja. Paling 3 tahun, 4 tahun, 5 tahunnya mengaji, tamat bayi-bayinya. Biar berhimat menangis perpisahan. Ya kalau entang anak dintu aja juga umpat lalu aja inya. Punya sudah ganal kawin inya. Belain inya. Ya Allah buntang, kita nih buntungnya dari saurangan, lalu berdua, lalu beranak bertiga berempat, karena anak kawinan, tertinggal berdua, mati seikom, tertinggal saurangan. Ya Allah, berarti dari saurangan macangan kembali saurangan. Berarti siapa nama ngawani kita nah, yang kada meninggalkan kita? Allah buntungnya. Mudahan ketujuh baca Quran, mudahan ketujuh hadir ke majelis ilmu, mudahan ketujuh baca ketujuh baca salawat. Itu kawan hakiki kita, kawan hakiki kita. Kada misahi tak, kada misahi. Mudahan rahmat Allah sampai ke kubur kita, mudahan rahmat Allah sampai ke mahsyar kita, mudahan rahmat Allah sampai ke siratal mustaqim kita. Kalau di surga tambah ada rahmat. Ya Allah, nah berarti kan Allah selalu dengan kita. Yang lain ninggalkan kita buntungnya, ninggalkan kita, kawan gini ninggalkan kita, bini ninggalkan kita, anak ninggalkan kita. Apalagi mati mungkin ya, imbah nang buatnya ke kubur, timbunnya tinggalkannya ya lagi. Siapa nang malam di kubur? Nah, aridi ngarannya. Umpat lalu aja, umpat lalu aja, umpat lalu aja. Umpat lalu aja. Apalagi duit makinnya lalu benar. Ngarannya gen dinar. Dinar itu duit dari emas. Emas itu bahasa Arabnya min zahabin. Zahab itu artinya pergi. Ya kah? Dirham duit dari perak. Perak itu fiddah. Fiddah itu artinya lari. Berarti duit itu dua artinya, pergi dan lari. Berarti duit umpat lalu aja. Umpat lalu aja. Pegawai dapat duit, tukarkan beres. Umpat lalu ya Allah, sudah berpindah dah ke tangan tukang beres. Nanti minta unjuk ke anak, ampun anak, selamat jadi kantong kita, selamat jadi umpat lalu aja, ubur aja. Majaa wa dhahabadanya. Disuratin lagi zahabanya. Nah dia minta. Jadi alhasil selain Allah pasti meninggalkan kita. Allah ajalah yang kada mau meninggalkan kita. Ketika ada berisi kawan, yang kawan itu aridi, itu pun kita ada kewajiban lawan anak, kewajiban lawan bini, kewajiban lawan murid, kewajiban lawan guru, kewajiban selama kita berkawan ada kewajiban. Apalagi lawan Tuhan.
nang kada pernah meninggalkan kita. Sawat kawan aridi aja ada hukuk, apalagi lawan Allah. Maginnya ada hukuk kewajiban lawan Allah. Nah, utama akan hukuk Allah daripada hukuk lawan makhluk. La ta'ata li makhlukin fi maksiatil khaliq. Gitu, ya kah? Sama itu. Uskurli hanyar wali-wali daika. Tuhan dulu hanyar kuitan. Tuhan dulu. Jadi Tuhan itu di atas segala-galanya. Nah, sama itu. Nah, kemudian pulang sambungannya di atas segala hak. Bahkan ia berpayah-payah. Ia tuh ia Abdul Haq nih. Di dalam taat dan di dalam muamalah kepada Allah. Nggih. Berpayah-payah inya belapah-lapah. Kita mencari ridhonya Allah, mencari sanangnya Allah, mencari himungnya Allah. Himungnya Allah. Kada apa-apa payah, kada apa lapah. Yang penting mudahan Tuhan ridho lawan kita. Amin ya Allah. Dan ia Abdul Haq meninggalkan selain Allah. Nang masih wallah neh, nang batil neh. Karena masih wallah ta'ala itu batil. Ya kah? Maka ia tenggelam di dalam af'alnya atau sifat Allah atau jatnya. Orang bahari menyambut tenggelam itu ngarannya pana. Pana itu makam lamas buntung ay. Pana ngarannya. Pana. Kalau pana fil af'al dalilnya wallahu khalaqakum wama ta'malun. Allah menciptakan kamu dan Allah juga menciptakan gawian kamu. Nah, hilang gawian kita. Mudahan jangan rasa pemurah. Ya kah? Mudahan jangan rasa menjasai orang. Jangan rasa beramal nih tanah. Dintanya Allah sunyahan wallahu khalaqakum wama apa nang diriakan, apa nang diujupakan, apa nang disumahakan, apa nang disumbungakan. Anu sidin juga hidayahnya sidin, taufiknya sidin, isabah memberi pahalanya sidin. Awalul ibadah al hidayah. Ya kah? Fi sanail ibadah at-taufik. Ba'dal ibadah isabah. Hidayah Allah menolongi rukuk sujud Allah. Ibah tuntung beramal dapat pahala. Yang memberi pahala Allah. Berarti kita beramal apa yang kita sombongkan. Sebelum beramal yang menunjuki sidin, waktu beramal nang memberi taufik mengawaakan sidin, tuntung beramal nang menggaji memberi pahala sidin, nang apanya nang diarayakan. Itu tahan anu belajar anu pana fil af'al. Pamela supaya jangan ada riya ujub sum'ah. Wallahu khalaqakum wama. Nah, itu itu contoh pana di mana tadi teh? Contoh pana di af'al. Kalau pana di zat ya nang di atas. Kullu syai'in halikun ila wajhah. Setiap sesuatu apa aja benda zat halikun ila wajhah, binasa kecuali zatnya Allah. Nah, pana fi zat ngarannya karena kita ini binasa, Allah kada binasa. Jadi tidak ada yang mewujud kecuali Allah. Itu kalau buntang kalau panapil asma pangguru, panapil asma ada di Quran toh. Qulillah summa dzarhum. Kata oleh engkau Allah. Jadi Allah itu boleh buntung ada yang memadahkan berzikir Allah tu jak ada zikir. Harus beridapat subhanallah, alhamdulillah, la haula, Allah. Paham ya kala? Ini bacaannya nah. Qulillah kata oleh engkau Allah. Berarti Allah itu zikir. Kan? Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Tak
akan kiamat jar selama ada orang yang mengata Allah Allah. Hadisnya, nah Qurannya, nah itu Qurannya itu tuh buntongnya itu. Kalau panak pisipat apa pulang tak nang fa'alun lima yurid. Allah memperbuat apa nang inya kehendaki. Kehendak seorang tinggalam di dalam kehendak Allah. Ada lagi ayat wa in tasya'u illa ayyasha Allah wa matasyauna illa ayyasha Allah. Tidaklah kamu berkehendak. Kehendak itu kan iradat itu sifat ya. Kalau wa matasyauna illa ayyasha Allah, tidaklah engkau berkehendak kecuali itu kehendak Allah. Berarti iradatul abdi muqayyadatun ala iradatillah. Kehendak hamba itu tergantung dengan kehendak Allah. Apa aja kehendak kita itu pasti dikehendaki Allah sudah. Sudah dah, apa lagi? Panapizat kullu syai'in halikun ila wajhah. Panapizat turunkan ke bawah. Panapisipat wa matasyauna ila ayyasha Allah. Panapisipat ta jangan ada bisi sifat kita ya Allah. Kemudian panapil af'al kayak apa caranya? Panapil af'al wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah menciptakan kamu dan menciptakan gawian kamu. Bahkan di dalam kitab hadis, sarah hadis Bukhari, ada yang mengarti ma itu bukan ma nakirah mausufah, bukan ma isim mausul. Ya kah? Bukan ma masdariyah, ma nafiyah. Jadi wallahu khalaqakum, Allah menciptakan kamu, wa ma ta'malun, tidak ada gawian kamu. I'rabnya 4 buting, maknya tuh makna allazi, makna syai'un nakirah masufah, masdariyah berarti berumbak wallahu khalaqakum wa amalakum, harfusilah, yang terakhir yang keempat makna nafiyah, huruf nafi. Allah menciptakan kamu, tidak ada gawian kamu. Hah? Hilang gawian kita di dalam gawian Allah. Panapil asma kayak apa? Panapil asma qulillah tsumma dzarhum. Katakan Allah, jangan lagi ingat selain Allah. Dzarhum, tinggalkan mereka. Nah, mudahan kawa ma'amalakan. Karena la mawjuda bihaqqin illallah. Tidak ada yang ada kecuali Allah. Sepantasnya bagi mukmin mu'taqid yang meyakini Allah bersifat wujud selalu ingat kepada Allah Ta'ala. Berarti amalan wujud zikrullah, karena la mawjuda illallah. Mudahan ditolongin, mudahan ditolongi. Sama ini nah, melajari panah, melajari. Ini kita belajaran juga. Kita tak bahari guru melajari waktu belajar hikam nah. Jadi ujar sidin panah tuh kayak apa? Panah itu aja sidin meninggalam makan, ya tinggalam kalau tadi teh. Tinggalam tuh panah ngarannya. Nah, urang maulah sambal acan. Sambal acan kah? Sambal acan. Padahal di dalam sambal acan tuh ada bawang habang, ada bawang putih, ada lombok, ada uyah, apalagi itu acam nyata sudah dibuat. Ada acan, ada tomat, ya kah? Dipirik, lalu mesra. Tahu juga kan mesra? Mesra tuh hancur, kada berbentuk lagi bawang, tomat macam-macam. Jadi satunya. Pertanyaan, ketika mesra hancur tinggalam, siapa yang timbul? Acan. Lalu orang menyambat sambal acan, padahal di dalamnya ada berarti lumbuk tinggalam di dalam acan. Itu ngarannya mamana akan lumbuk di dalam acan. Berarti Tuhan tuh acan lah. Nah, ini contoh aja ini nih.
contoh kita ini kada belajar contoh, cuma kita berhajat lawan contoh, karena contoh itu takribul pahami. Ada kalau takrib tamsiliun kaulun sareh munya kada ditarangakan, kada dicontohkan, kada paham itu tak paham kalau untung lah contoh aja itu tak sebutin lagi jurumiyah ada contoh panah untungnya di jurumiyah tuh apa contoh panah yuk ra'aitu Zaidan al-Parasa badal apa ngarannya tak badal apa tak badal golat kah ra'aitu Zaidan al-Parasa aku melihat Zaid kuda ajar paham jawaban tak tidak kuda itu buntung itu jadi orang makam panah tuh orang nang makam mahabbah orang yang makam mahabbah orang itu makam makrifah orang yang makam makrifah makam nazar jadi nazar dulu belajar dulu nih belajar ngerjana nih nazar nih anu titian pertama nazar berpikir belajar imbah belajar kena membuahkan makrifah imbah makrifah hanyar mahabbah imbah mahabbah hanyar makam panah. Disinilah kita kawa nang lama wujuda bihakin illallah selama itu kada kawa dunia jangan timbulan di otaknya nenek sembahyang biar besutrah besajadah bedinding cuma hati kada bedinding nah banyak banget nang lalu pehumaan lalu toko lalu duit lalu anak kecil gini lalu keingatan katara ujar seeng nah aku juga di avatar di mapa anak masuk tenaga dalam jadi ujar nang gurunya lupa akan katara di utakmu ujar seeng aku mencintainya aja kada suah tertawa ulun tertawa pian ma iti kimus artinya kan kimus kisah mustahil kan ujur juga lah, ada hijab kita nina Allah itu maha besar ya Allah kok masa nang besar kada kelihatan berarti mengapa jadi kada kelihatan bukan salah di Allah maha besar yang salah tuh mata kita buta hati kita nang terdinding gara-gara kada kenal tadi teh atau mencintai selain Allah. Nang ini nang kita juangakanlah mudahan kita mati ma'rifah lawan Allah. Mautul insan mati manusia ba'daan kabura annya mas dariyah ba'daan kabura setelah tuha mudahan kita mati tuha mudahan kita mati behuban mudahan kita mati ketemu buyut ba'daan kabura cuma ada bersambung wa arapa nang ini nang kita kehendakina wa arapa rabbah wa hal inya makrifah lawan Allah itu khairun min mauti tipli lebih bagus daripada mati kakanakan walau dakhalal jannah bighairi hisab sekalipun kakanakan tuh mati kada berhisab inya kan kada balik belum mukallaf jangan anak orang-orang beriman mati anak orang kafir gini masuk surga di kitab tak napa gerak biberkati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam berkat cumanya jadi pelayan kita kayak nata untung berarti anak orang kafir mati tak bapaknya kafir inya mati sebelum balik untung inya tak surga di kitab insyaallah cuma inya jadi pelayan orang Islam kan manuangakan banyu segala macam-macam jadi pelayan kita cuma untung juga nya surga ya Allah nah dinta tuh bu untung eta jadi mudahan kita kawa ingat Allah amin ya Allah belajar ya bakal mau ada belajar nya mahabbah Allah itu berbeda dengan mahabbah dunia jadi mahabbatud dunia itu kamahabbatit ta'ami cinta dunia seperti cinta makanan di mana wajah sabahnya fi mahabbati tabi'i mahabbah tabiat dari sononyo
Kadi dilejerikin dari sononyo. Siapakah disenang lawan dunia nah? Siapakah disenang dengan duit nah? Siapakah disenang dengan pangkat nah? Siapakah disenang dihormati nah? Siapakah disenang kuyak dada kita, tabiat kita dasar senang. Nah, berbeda dengan mahabbatullah, berbeda dengan mahabbatul nabi, berbeda dengan mahabbatul Quran, berbeda dengan mahabbatul ilmi, berbeda dengan mahabbatul akhirat. Jadi mahabbatul akhirat atau mahabbatullah itu kadawai, seperti obat pahit. Di mana wajah sabahnya? Wajah sabahnya fi mahabbatil akli, pada mahabbah ini nah kada tabiat lain akal. Jadi oleh karena itu gunakan akal supaya ma'rifah lawan Allah. Gunakan akal. Mengapa orang itu meminum obat padahal obat itu pahit? Karena inya beakal. Lihat kekanakannya dia beakal. Ya Allah, besuntik di sekolahan, guru aja tinjaknya, dokter ditamparnya, jendela dibungkasnya, buka besuntik kacacar kada. Siapa tuh angkat tangan bere. Nah contoh aja ini kada beakal. Lain orang beakal tahu di arti ubat. Ubat ini menghilangkan penyakit, ubat ini menghilangkan sakit kepala, ubat ini menghilangkan darah tinggi, ya kah? Lalu meminum obat akal, bukan hubbut tabi'i, kada hubbul akli. Jadi mencintai Nabi Muhammad tuh belajar, punya kada belajar seumur hidup kada cinta lo Nabi Muhammad. Kalau cinta duit, cinta pangkat kada belajar gen dari sononyo. Ya kah? Innahu lihubbil khairi lasyadid. Manusia tuh cinta duit lasyadid. Itu namanya hubbut tabi'i, mahabbatu tabiat. Ada cinta itu kahriyah, ada cinta itu ikhtiariyah. Cinta Nabi Muhammad, cinta Allah itu ikhtiar, kada mau kada diusahai. Kada mau kada diusahai. Lain kahriyah, kahriyah itu digagahi. Memang tabiat kita kayak itu. Mudahan kita cinta Allah. Yuk makrifah kepada Allah. Yuk belajar yuk supaya kita kawa sampai ke panah. Kita hendak panah nih. Panah supaya dunia ini kada menyakiti hati kita. Kada menyakiti hati kita. Kita nih jadi sakit hati, kita cinta dunia, Bang. Nah, nah, sebelah khasiat. Barang siapa membaca setiap hari 100 kali, kit jebuntung itu bolehlah dikaridit, mahir mengaridit rupanya. Itu 5 sembahyang dibaginya 25 adalah ya kalau ada 100 tuh sekali hadapan gen sakulilingan tasbih lawan kepalanya ingat kan. Nah di 100 kali. Nah penang dibaca la ilaha illallah al malikul haqqul mubin, ya kan? Biasanya ini dibaca orang imbas sembahyang sunat subuh sebelum kamat subuh, la ilaha illallah malikul haqqul mubin. Ada yang bertambah Muhammadur Rasulullah sadiqul adil, amin. Boleh dua. Insyaallah dikayaakan nah amalan sugih. Sugih hati dulu lah. Ya Allah, sugih ilmu, sugih awak, sehat badan, sugih tangan, banyak berduit, bentang. Nah, dinta. Sugih kantong kah ngarannya? Dinta. Sugih awak apa sugih awak? Sehat. Sugih hati, bail, ma'rifah lawan Allah. Hati berasih. Sugih awak, sugih hati ngarannya. Ya Allah, nggih. Mudahan sugih kantong, sugih tangan, baduit ngarannya. La ilaha illallah al malikul haqqul mubin, baca 100 kali dikayaakan dan dimudahkan segala pekerjaan. Orang ngalihnya runyuh pada cindul. Ya Allah. Dan barang siapa menulis akan ini nama Allah Al-Haq di atas apa di atas kertas persegi 4 gitu. Inya
apa tuh ngarannya orang Bahari menyangka tuh apa ngarannya? Wapak. Jimat, wafak. Itu biasanya jimat wafak itu ada dua. Satu namanya musalas. Musalas itu bentuk segitiga, ada rajana, segitiga betulisan dalamnya nang wahdahula sarikalah. Nah tuh namanya musalas namanya. Musalas. Kalau segi empat, nana kayak cincin di sekumpul yang imdat itu itu murabba atau murabba, coba jengok murabba tak? Murabba tuh segi empat murabba. Jadi ada murabba, ada musalas. Di murabba tulisin situ al-haqqu itu tak persegi empat. Nah segala penjurunya nyaknya rumah yang empat, kemudian ia taruh akan dia atas telapak tangannya dan berdoa kepada Allah waktu apa itu sahur tuh dari tengah malam sampai azan subuh, berarti mbak tahajud nih, supaya dihilangkan kejahatan padanya nyaknya rumah atau nyaknya toko. Apa toko tuh bu untungnya ditiring-tiring orang menyewa setahun tuh 10 orang ada begitu ganti jual ini suah jual itu lain pulang anu model apa tuh model orang jangan singgah maniringin kada kacar karena tanah nang apa katulah nan ayu pang baca ngini pang baca nang ini pang kalau kok ada pembenci orang ya Allah benci itu muar cangang gitu kada kok apalagi singgah nah dia jadi ada nih anunya nih memecahkan pembenci orang atau di rumah tuh rumah berhentuk aja orang berapa orang sudah menyewa di situ orba ali aja orang apa jar malam jar anu apa ngarannya piring berjalan segala nang soalnya tikus mah angkot ayo mendengar bunyi itu bunyi ayo pang baca nang la ilaha illa al malikul hakul mubin tulis al haq tadi le nah itu 4 buncur rumah berdoa kenana setiap buncunya berdoa ya Allah ditetap sarik sakujar hantunya kada sariknya nya bejauhnya aku nya cari rumah lain nang pundukan kada bacaan ditetap berdoa kepada Allah waktu sahur supaya dihilangkan kejahatan padanya rumah, maka insya Allah kabul hajatnya. Nah kemudian berakhlak dengan nama Tuhan kita Al-Wakil selagi akan datang. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu salih salihah, mudahan mati husnul khatimah. Al-Fatihah. Alhamdulillah.